Join the group. Let's all close our eyes, please. Let's all close our eyes. Our eyes closed. Father God, in the mighty name of Jesus, we praise you. We thank you this morning that we are not alone, but you are here with us. In your presence there is fullness of joy. In your presence there is silence. And in your presence there is dominion, for you have influence over everything. And everything bows before you. Here we are right now, O God, to share your word with your beloved children. Let it be that our hearts are malleable, that our hearts are permeable, O God, and they submit to your word. For your word is powerful and it is active and it is alive and vibrant. Your word transforms the way we think and it shapes us into the perfect beings that reflects your glory. Here now, O God, we invite you to be thus amongst us and help us in our struggle so that we reach our success. Amen and amen. Amen. First and foremost, greet the teachers. I'd like to first and foremost greet the principal, the teachers, all the leaders, and all the people that are responsible for our being here. Today we are going to talk about umbono. Can we say umbono? Umbono. Can we say a vision? Asithi ukuba nephupho. Asithi sonke sithi umbono. Now, uma kukhulunywa ngombono, kukhulunywa ngomuntu othi ephakathi kwabantu kodwa angacabangi ngendlela abanye abantu abacabanga ngayo. Uma kukhulunywa ngombono, kukhulunywa ngomuntu oyingane njengabo bonke kodwa yena akafunctioni njengezinye iy'ngane ngoba yena uyingane enani. Ake siye ezwini likaNkulunkulu, sofunda encwadini kaGenesis chapter number 36 because our time is exhausted. Isikhathi sethu siqedwe inina enkathini bangumsini, of which is a great disfavor, because when we come to share the word of God with you, it is for you. Everything that is going on here is done for you. The country is collapsing. Have you noticed? And the people who are trusted to fix that, it's you. When you come here in this sanctimonious place, a place of prayer, where we call our God to assist us, and you see it fit to make noise in this place, where we call for God to help us, wena ubona kukuhle ukuthi uze la uba umsindo la sikhuleka khona. I'm sure ukuthi ekini bayibasa impepho. We've never seen you ufika makubaswa impepho wenza ichaos lapha kubaswa impepho. Uyayenza le nto kini? But then why do you see it fit ukuthi la kuyasem where we ask for God's favor ukuthi sikwazi ukufunda, wena uzoba ngumsindo? I just want you to go and start conversations around that. Nizokhuluma ngalento engikhulume ngayo masenihleli njenge-break. Talk about it ukuthi mngani wami, why kwi-assem sifike sihluphe, ngoba yila sihlangana noNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi sinabo abafana la esikoleni, angithi? It doesn't have logic lento engishoyo, angithi, ukuthi uza kuNkulunkulu endaweni la kukhulekwa khona uNkulunkulu kodwa uyadelela and then ufuna usizo likaNkulunkulu ukuthi uphumelele. Does it make sense? Okay, khona umuntu osenkingeni. Well, let's go to the book of Genesis chapter 37. We'll read verse 3 up to verse 11. Lithi iBhayibheli, "Now Israel loved Joseph more than all his children because he was the son of his old age, and he made him a coat of many colors. And when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him and could not speak peaceably about him. And Joseph dreamed a dream." Can we say Joseph dreamed a dream? "And they hated him the more." Okay, here I pray you, this dream I have dreamed. Then Joseph started to tell them the dream. Verse 7: "For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose and also stood upright. And behold, your sheaves stood around about and made obeisance to my sheaf." Verse number 8. "And his brethren said to him, 'Shalt thou indeed reign over us? Or shalt thou indeed have dominion over us?' And they hated him yet the more for his dreams." Asesonke sithi bamzonda. Bemzondela. Iphupho. Bemzondela. Ukuthi unephupho. Uyababona laba abaphase kakhulu eklasini? Kukhona abantu ababazondayo. Babazondela ukuthi bama-overachieve. Ayikho into ayenzayo, uyatadisha ekhaya, afunde kanzima, abesetholo A, then wena usuyamzonda ukuthi wenza lento efuna ngabe nawe uyayenza. So noJosefa kwakuyisimo esifana naleso. Ake siqhubekeke, lithi-ke, "And he dreamed yet another dream and told his brethren and said, 'Behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun and the 11 stars and the moon made obeisance to me.'" UNkulunkulu ke ngenkathi bemzondela iphupho uJoseph, wamane wali-enlarge iphupho, ngoba ngenkathi bekuzonda ukuthi uyaphumelela, usebenza kanzima, uNkulunkulu mana excel. Amen, amen. Lithi iBhayibheli iphupho likaJosepha lamane laba worse, wangabe ke esaphupha izithungo zotshani lezi ezidliwa inkomo zikhothama, wamane ke manje waphupha inyanga nelanga ney'nkanyezi eziwu-11 zikhothama phambi kwakhe. Lithi iBhayibheli lami inzondo yabo yaqala yaba ney'mpondo, yaba worse kunakuqala, because uma umuntu onephupho, onombono eyimisela, kuyenzeka abantu abangenayo amaphupho nombono benze njani? Isho kakhulu, benze njani? Abantu ababangumsindo kuyi-assembly kuyenzeka benze njani? Abantu abadelela othisha kuyenzeka benze njani? Bemzondela ini? Bemzondela ini? Akulona lakhe, naye ulalile wavuke nephupho. Akuyona into yakho ukuthi ufuna ukuba unjiniyela noma ufuna ukuba udokotela noma ufuna ukuba a successful businessman, nawe nje umane wayiphuphela, okuyinto engenziwayo wonke umuntu. So uJosepha ke bamzondela lokho ukuthi yena uthi noma ngizalwe e-Orange Farm, kodwa ngeke ngiphelele e-Orange Farm, noma ngizalwe in this situation engiyithola ngikuyo, I'm not gonna die here, even though I'm born here, even though I started here, but I'm not gonna end here. Akawubheka umakhelwane, ithi emakhi, sifunda nawe manje, sila nawe, kodwa mina ngiyakude manje. Kodwa mina Hayi, ngibheka, ithi makhelwane, sishawa izimo zase-Orange Farm zokulandelwa kwenu umsindo. Eklasini sifunda kanzima ngenxa yakho makhelwane. Kulungile makhelwane, mina ngiyakude. Umsindo wena, mina ngizofunda, ngizophasa phambi kwakho, ngizobathola because I have a dream. Now, uJosepha, yabona laba abalapha abayenzi lento engisho, kusho ukuthi they are resisting lento engisho. Yabo nje lesesitulo esila. U-grade 12 into lapha. U-grade 12 la. Oh, seklasini. Luthandazel grade 12 phumelele. Amen. Amen. Sengivala. I wanted to say this to you. This is my conclusion. Life is very short. Am I audible over there? Can you hear me lapha ekugcineni? Uyangizwa lapha? Ngiyazwakala la? Ngiyazwakala yini lapho? Okay, sengiyaconclude. In conclusion, life is very short and you are trusted by God to administrate this life. Uno 60 years emhlabeni, life expectancy yase South Africa, okusho ujabula mhlawumbe la ko 16, ususalelwe u45 years. Kulo 45 years you have no time to waste. A statement that says it's only one life, it shall soon come to pass, and only what is done for Christ Jesus shall last. Amen. You don't have time to waste your time. You don't have time to waste your life. Don't waste your life. Be a visionary. I said, I am. I am a visionary. A visionary. I am a visionary. I am a visionary. I shall succeed. I shall succeed. I will make it. I will make I'm it. not born I'm not born to be a slave to be a slave of my circumstances. of my circumstances. But I'm born to be above. To be above. God created me Created me to be like Him. to be like Him. To have dominion. To have dominion. To be a child of the light. To be a child of the light. I am not the tail, I am not the tail, but I'm the head. I am the head. That was the philosophy of Joseph. Amen. UJoseph wayenephupho lokuthi ngelinye ilanga uyobusa, kuyoba into enkulu, uzofunda. Kuthiwa iphupho lakhe lahlaselwa izimo, wangena ngisho ejele. Kuthi ureyphile engareyiphanga. Mengena ejele wafika uJoseph, ngoba umuntu wephupho, wavusa i-university ejele. Haleluya. Waqala wafundisa iziboshwa. Kuthiwa udumo lwakhe lwazwakala lwaze lwazwakala enkosini. Kuthiwa inkosi yambiza uJoseph ngoba engekho omunye onjengoJoseph, ngoba empilweni you need to be so excellent that nobody can compare to you, ukwazi ukwenza into eyenziwa wena wedwa. That is why sithi esikoleni zimisele, cultivate your mind so that you will be exceptionally excellent and you will be somebody ongahambe ephatha ama-CV, kodwa umsebenzi uzofuna wena, ngoba kuzobuzakala kuthiwa ubani onjengoJoseph. Abantu bombono abawu-applyela umsebenzi, umsebenzi wona o-applyela bona. I want you to be like that. Become somebody ofuna uTransnet, ofuna ugovernment, ofunwa inkosi. Amen. Ake sivala amehlo. Uzosho lamazwi emva kwami, uthi professionals Professionals shall work shall work with kings. with kings. Professionals. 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 Visionaries Visionaries are people of purpose, are people of are purpose. people of identity, Are people of identity. are people who have got character, Are people who have got character. are people who have got a proper Are people who have got a proper mental compass. mental compass. They're able to navigate They're able to through navigate the storms through the storms and the challenges and the and challenges the social ills and the social of ills time. of time. Sengizokhuluma ngedwa. Baba, egameni likaJesu, we declare your blessing over all these young ones. May your favor be upon them. May you shine your face upon their lives. Let your word begin to transform the way they think. Let the old paradigms and thought patterns be shattered and lost, and let there be a recreation of new philosophies and ideas and abilities and psychological capabilities that come only from you. We pray the blessing of Christ Jesus over their lives. May your favor, may your presence, may your love, may your peace go before them, above them, and all around them, and camp around them and cause them to be wise. Egameni namandla likaKristu Jesu. We are so grateful to the school and to the principal and all the administration. Amen and amen. Amen.